Donc améliorez votre prise de décision, votre intelligence de jeu, c'est pour ça que c'est la priorité avant de courir vite ou de courir longtemps partout, mais jamais au bon endroit. Voyons une dernière situation d'un autre match pour que vous puissiez comprendre. Ici, signaux pour Doku, comme ça je prends un ailier, ça change un peu l'axe milieu central, milieu défensif, etc. Doku observe que son latéral droit arrive sur lui, d'accord ? Il observe aussi que son coéquipier, je ne sais pas qui c'est peut-être Stone, c'est peut-être Kovacic, je sais pas trop, fait un appel ici. Doku va du coup offrir une réponse mentale de voir que son défenseur prend l'espace dans le dos du latéral, mais aussi que il a un espace pour lui ici par rapport à ses capacités techniques.